Ih zanc mv diuh gouv heuc Nauz nyei mbiauh hmeiv. Zinh ndaangc loz-hnoi naaic, taux juangv wuov gorngv hoc yaac za'gengh juangv haic. Juangv maaih ziangh ndaam hnyangx nyei. Taux juangv wuov gorngv hoc nor, zuangx haaix nyungc yaac maiv haih cuotv. Zuangx mbiauh, zuangx lai, haaix nyungc yaac juangv daic nzengc. Maiv gunv gorngv mienh fai lomc zaangc hieh zoih ga'naaiv, haaix nyungc yaac oix zuqc diev ngorc. Lomh ndiev gu'nyuoz maaih buonc nauz nor, nauz naaic ninh mbuo se benx nauz jienh. Maiv gaengh taux juangv wuov gorngv hoc naaic, ninh mbuo hmuangv doic yaac tengx jienv jaax mingh ndaam mieh-nqaai, ndaam mbiauh, ndaam cuqv lo haaix, daaih dapv jienv ninh mbuo nyei zunh yiem gu'nyuoz nauz kuotv wuov. Taux juangv wuov gorngv hoc aqv, ninh mbuo yaac maiv zuqc ngorc hnangv dieh nyungc ga'naaiv wuov aqv. Taux juangv wuov gorngv hoc yaac juangv daaih lauh ndaauv camv hlaax nyieqc haic. Zoux gau lomh ndiev ga'naaiv yaac juangv daic camv haic aqv. Maaih hnoi nor, maaih norm norqc dorn, ninh ngorc daaih, ninh ziouc hnamv oix mingh nauz nyei biauv wuov gaav nauz nyei mbiauh hmeiv nyanc aqv. Ninh ziouc ndaix jienv mingh taux nauz nyei biauv gaengh ndaangc wuov, ziouc buatc maaih i dauh nauz dorn nor yiem wuov gaengh ndaangc nyienz. Ninh ziouc dingh njiec wuov daaih naaic naaic deix i dauh nauz dorn aqv. Ninh ziouc naaic gaax naaic deix i dauh nauz dorn gorngv, Meih mbuo nyei ong yiem biauv nyei fai? Naaic deix i dauh nauz dorn ziouc dau gorngv, Aav ong yiem biauv nyei. Aav ong yiem gu'nyuoz biauv. Naaic norm norqc muangx haiz liuz, ninh ziouc aengx gorngv, Hnangv naaic nor, meih mbuo mingh tengx gorx mbuoqc ong oc. Mbuoqc ong gorngv ih hnoi naaiv gorx daaih tengx ong lorz mbiauh gaav. Hnangv gorngv ong maaih mbiauh zengc nor, tov ong bun deix mbiauh gorx gaav. Taux dieh hnoi siou mbiauh hmeiv nyei ziangh hoc, gorx aengx jaauv gauh camv deix dongh gorx gaav wuov. Naaic deix i dauh nauz dorn muangx haiz liuz, ninh mbuo ziouc hnaqv hnaqv deix m'nqorngv liuz, ziouc bieqc gu'nyuoz biauv mingh mbuox ninh nyei ong aqv. Ninh mbuo mbuox ninh nyei ong gorngv, Aav ong aah! Ga'nyiec biauv maaih dauh norqc gorx nor, ninh gorngv ninh daaih tengx aav ong lorz mbiauh gaav nor. Naaic dauh nauz ong muangx haiz ninh nyei fun hnangv naaic nor gorngv liuz, ninh ziouc aengx naaic gaax ninh nyei fun gorngv, Hnangv naaic ninh nyei sin-sei hnangv haaix nor laeh? Naaic deix i dauh nauz dorn ziouc dau gorngv, Ninh ndongc norm muoz-gieqv, zuqv deix lui-mbuov nor, ninh yaac mv hlang yaac mv aiv. Nauz ong muangx haiz liuz, ninh ziouc naaic ninh nyei fun gorngv, Hnangv naaic ninh hnangv haaix nor gorngv laeh? Naaic deix i dauh nauz dorn ziouc gorngv naaic norm norqc nyei waac mbuox ninh nyei ong aqv. Ninh nyei ong muangx haiz liuz, ziouc njiec njiec deix. Ninh ziouc mbuox ninh nyei nauz fun gorngv, Ninh se gorngv duqv maaih kuv waac nyei. Hnangv naaic nor, zorqv deix mbiauh gaav bun ninh maah! Naaic dauh norqc zuov dangh nor maiv nangc lauh, ziouc buatc naaic deix i dauh nauz dorn dorh jienv mbiauh hmeiv cuotv daaih bun ninh aqv. Naaic norm norqc ninh ziouc a'hneiv haic aqv. Ninh zipv daaih, ninh aengx laengz waac gorngv taux dieh hnoi siou mbiauh hmeiv nyei ziangh hoc, ninh aengx dorh mbiauh hmeiv daaih jaauv gauh camv dongh ninh lorz naaiv. Wuov zanc aqv, ninh ziouc dorh jienv naaic deix mbiauh hmeiv nzuonx biauv aqv. Naaic norm norqc dorn ndaix jienv nzuonx taux ndaamv-jauv, ninh ziouc buangh zuqc norm domh jaangv nor. Naaic norm domh jaangv zieqv buatc naaic norm norqc dorn ndaam jienv mbiauh hmeiv yietc ndaam-ndaamx nyei. Ninh buatc liuz ninh ziouc mueic gieqv aqv. Ninh ziouc daaih naaic gaax naaic norm norqc dorn gorngv, Meih mingh haaix ndau duqv naaic deix mbiauh hmeiv ndongc naaic nyei nzueic, ndongc naaic nyei camv? Naaic norm norqc dorn ninh maiv doic domh jaangv daaih. Ninh ziouc oix dau deix maiv oix dau deix nyei gorngv, naaic ninh se mingh wuov huaav nauz nyei biauv lorz gaav daaih. Naaiv norm domh jaangv muangx haiz liuz ninh ziouc mueic gieqv aqv. Ninh ziouc gaanv gaanv nyei naaic naaic norm norqc dorn gorngv, Meih hnangv haaix nor gorngv laeh? Meih hnangv haaix nor gorngv naaic dauh nauz ong cingx daaih bun naaiv deix mbiauh hmeiv meih gaav? Naaic norm norqc dorn ninh yaac oix zuqc gorngv mbuox domh jaangv aqv. Mv baac ninh gorngv daaih maiv zien nyei waac. Ninh gorngv mbuox domh jaangv gorngv, Yie mingh taux nauz nyei biauv wuov, yie mbuox ninh mbuo gorngv, heuc ninh mbuo bun mbiauh hmeiv yie gaav. Yie gaav daaih camv taux ziangh hoc yie jaauv zoqc. Taux siou mbiauh hmeiv nyei ziangh hoc, yie oix jaauv ninh mbuo yaac duqv, maiv oix jaauv ninh mbuo yaac duqv. Yie hnangv naaic nor gorngv. Domh jaangv muangx haiz liuz, ninh ziouc gorngv, Ndongc naaic nyei hec? Ninh hnangv naaic nor gorngv liuz, ninh ziouc gaanv jienv ndaix mingh nauz nyei biauv aqv. Ndaix mingh taux wuov nauz nyei biauv, ziouc buatc i dauh nauz dorn nor yiem wuov gaengh ndaangc nyienx. Ninh ziouc hnangv jienv norqc dorn gorngv mbuox ninh nyei waac gorngv aqv. Naaic deix i dauh nauz dorn ziouc bieqc wuov biauv mingh gorngv mbuox ninh nyei ong aqv. Nauz ong ziouc aengx naaic gaax, ninh nyei sin-sei hnangv haaix nor. Nauz fun ziouc dau gorngv, ninh ndongc norm muoc nor yangh yangh wuov, zuqv deix lui biangh biangh nyei. Ninh nyei sin hlo yaac hlo, hlang yaac hlang. Nauz ong ziouc aengx naaic gaax, ninh hnangv haaix nor gorngv. Nauz fun ziouc dau gorngv, ninh gorngv mbuox gorngv, heuc ong bun mbiauh ninh gaav. Gorngv ninh gaav duqv camv nor, ninh yaac jaauv aengx gauh zoqc. Taux ziangh hoc siou mbiauh hmeiv nor, ninh oix jaauv ong yaac duqv, maiv oix jaauv ong yaac duqv. Ninh hnangv naaic nor gorngv. Nauz ong muangx haiz liuz, ninh ziouc gorngv, Gengh se gorngv waac ndongc naaic nyei maiv benx laeh. Mingh mbuox ninh oc, ong maiv maaih mbiauh bun ninh gaav. Naaic deix i dauh nauz fun ziouc cuotv wuov ga'nyiec biauv mingh gorngv mbuox domh jaangv aqv. Ninh mbuo gorngv mbuox domh jaangv gorngv, Yie nyei ong maiv maaih mbiauh bun gaav. Domh jaangv muangx haiz liuz, ninh ziouc da'eix nduov naaic deix nauz dorn gorngv, Meih mbuo gorngv haaix nyungc laeh? Yie muangx maiv haiz niaa. Daaih fatv deix yie naaiv gorngv gaax. Maaih dauh nauz dorn nor, ninh ziouc maiv hiuv duqv. Ninh ziang naaic mingh naaic dauh domh jaangv nyei sin-hlen fatv nyei gorngv mbuox domh jaangv. Domh jaangv ziang naaic zorqv nyau jienv naaic dauh nauz dorn faaux gu'nguaaic lungh mi'aqv. Wuov nzunc naaiv zengc njiec yietc dauh nauz dorn. Naaic dauh nauz dorn ziouc longc qaqv nyei heuc ninh nyei nauz ong. Ninh nyei ong cuotv daaih, ninh nyei ong ziouc longc qaqv nyei tov domh jaangv aqv, heuc domh jaangv bungx ninh nyei fun njiec daaih. Ninh laengz bun mbiauh hmeiv domh jaangv gaav. Domh jaangv yaac maiv muangx ninh nyei waac aqv. Domh jaangv ziang naaic zorqv naaic dauh nauz nyanc mi'aqv. Yiem naaic daaih, domh jaangv gorngv hnangv ninh buatc nauz haaix zanc nor, ninh yaac maiv bungx guangc nauz. Ninh caa zorqv nauz daaih nyanc nzengc. Ninh gorngv nauz naaic se benx zuqc yietc dauh ga'naaiv hnyouv waaic, hnyouv waaic haic. Haaix dauh mingh lorz nauz nyei mbiauh hmeiv gaav, nauz yaac bun gaav nzengc. Zuov taux ninh mingh lorz nauz nyei mbiauh hmeiv gaav nor, nauz yaac maiv bun ninh gaav. Yiem naaic daaih, domh jaangv caux nauz ziang naaic maiv horpc doic mi'aqv. Naaiv diuh gouv dorng naaiv mi'aqv.